Dâ' remma rassana sè ècabut nyabâ. Duh, la, la, la. Arè engko' sè tampan sakè' è bâkto roh rèya dhing la kalowara dâri tang bun-embunan. Arè tang cèthak rèya rassa aleddhu aèko. Rèng alèm, arè. Rèng tao ngarang kètab. Ya Allah. Patèn dhân ghulâ bân panjhennengngan la kodhu alem dâ' remma sè nyajâ nyabâ ka'dinto. Arè kiamat. Dengan syarat èsangoè iman. Dengan syarat koncèna sowarghâ noro' bunte', ta' bhuto kobâtèr. È bâkto balaghatir ruhul hulqum, è bâkto erroh dhâggi' ongghâ ka attas, ongghâ, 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 dhing la dâpa' ka gherrungan, arè bâdâ malaèkat toron, aparèng kabhâr bhunga ka orèng sè matèya. Abasyir! Pabhunga kakè. Jhâ' kajâ makè lapar, jhâ' kajâ makè arjhâng, jhâ' tako' arèya tempadhâ kakè arè. Nah, dhing la nèngalè ka sowarghâna, dhing la nèngalè ka tempadhâ, ngoca' dâ' remma orèng ghellâ', sè parappa'na nyajâ nyabâ, sè asalla abâ' kasakè'an, sè asalla abâ' katako'an, sè asalla abâ' kalaparan, kaarjhângan, la nèngalè ka malaèkat sè bâdâ è olon, yakni malaèkat maot, alias malaèkat Azrail. Ngoca' dâ' remma, "Ya qabidal arwahi ajjil." Eh, malaèkat maot, ceppet malaèkat maot, dhuli cabut dhân kaulâ ka'rowa pangkat tang kennengngan. Sowarghâ abdhina ampon la paddhâng. Kabhuru, Ka'. Nah, sabhâligghâ rèng sè calaka', sè ta' lolos nyango iman alias matè kafir, matè monafèk. Otabâ nyango iman, kèng nyango dhusa rajâ, dhusana ta' èsapora bi' Allah. Paddhâng kennengnganna apa? Jhurâng sè terbâs ka apoy naraka, para rabu sè padâ molja. Nah, ka'dinto pan-saponapan hadis. Sè dâri hadis ka'dinto Sayyidina Ali bin Abi Thalib adhâbuwâghi, "Lan takhruja nafsu 'abdin minad dunya hatta ya'lama anna masirahu ila jannatin am ila nar." Dhân kaulâ bân panjhennengngan kèra ta' cegghâ' nyabâ, ta' kèra kalowar erroh dâri jasad, alias ta' kèra matè mon ta' dâlâ paddhâng kennengnganna. Mon kaulâ ajunan salamet, paddhâng kebbhunan sè terbâs ka sowarghâ, mon kaulâ calaka', paddhâng jhurâng sè terbâs ka apoy naraka. Arèya dhâggi' kèyamat kènè' sè alamma kaulâ ajunan. Ta' bhunga dâ' remma Allah Subhanahu wa Ta'ala akèrèman koncèna sowarghâ dâ' kaulâ ajunan melalui Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, mandhâr moghâ è sa'at kaulâ ajunan maso' dâ' kèyamat kènè', koncèna sowarghâ èkasangowa. Amin, Allahumma. Pon.